Eeng, sorng, saam. Meih mbuo gorngv jienv. Gorngv duqv loh. Yie mbuo njiec hnyouv nyei daaih buangh naaiv Meiv Guoqv nyei mienh muoz caux Janx-Lauv nyei mienh muoz, ziux norm fangx dorh mingh zoux liouh mangc. Mbuo bung mbuo norm gueic jaa nyei mienh muoz daaih gapv zunv yiem yietc njiec hnangv wuov ndiev koiv wuov mbiauz cuotv paan daaih guangc doic nor, mbuo nyei zingh nyeic se daaih hnangv wuov koiv nor, doh hnangv wuov koiv hnangv wuov wuom ndaauv oc. Yie mbuo se heuc Yunh Zeux, Yunh Zou, yie nyei zeux, yie yiem Meiv Guoqv daaih. Ih hnoi maaih ziangh hoc daaih buangh jienv naaiv deix Zong-Guoqv nyei mienh muoz, duqv dauh buangh doic gapv jienv yiem naaiv, yiem naaiv dorngx laangz. Ih hnoi duqv buangh duqv buatc liuz, ih hnoi nqa'haav hingv duqv taux zanc daaih buangh. Yie yiem naaiv Janx-Kaeqv deic, Hungv Laac nzueic. Yie Ziouc Mienh, Ziouc Dorn. Yie mbuo heuc Saeng Fuqv. Yiem naaiv daaih naaiv mangc wuov Meiv Guoqv nyei mienh muoz caux Janx-Lauv nyei mienh muoz. Ih hnoi yiem naaiv wuov aengx norm fangx daaih, Meiv Guoqv mangc, mienh muoz mangc. Yie caux wuov Meiv Guoqv wuov Saeng Siouc, Saeng Jiem, wuov se muoz-doic. Zanc nyei maaih dauh fun caux heuc Gauv Jiem, Meiv Guoqv, heuc, ninh domh mienh mbuox se heuc Fei. Yiem longx nyei. Yie se daaih gorngv caux yie gorx mbuo naaiv muoz-doic, naaiv gorngv mv fih deic-bung daaih, yaac gorngv yaac buangh, gorngv Meiv Guoqv mienh muoz, yaac duqv yiem, yaac duqv i muonz aqv, mv baac yaac haiz longx hnyouv haic nyei. Saeng maiv jiex. Se ninh gorngv, baac baac gorngv muonh aqv, baac baac gorngv muonh aqv. Baac gorngv muonh nyei naaic mbuo. Zuqc gorngv deix nyungc nyungc cingx daaih maaih dorngx nziaaux. Zoux jien mv baac zuqc haih zoux, zoux jien mienh jiex bun waac njaaux mienh naaic. Gorngv gorngv gau zien waac, gorngv deix jauv waac gengh mienh zuqc, o, daaih jomc nor, mv gorngv jomc fingx daaih oc. O, lungh muangx gorngv waac, mv gorngv zien waac naaiv, yiem hitv daaih njormh daaih qaqv naaiv, mv muangx gorngv mi'aqv. Maaih zien waac maaih jaav waac, Maaih gorngv nyei, maaih jienv nyei, cingx daaih yaauc. Maaih gorngv maaih jienv, maaih nyei zungv mienh gorngv maaih nyei jienv. Maaih nzueic nyei, Sou jienv ziux deix fangx. Ziux deix muoz-doic, mienh muoz-doic, haih nziaauc doic nyei fangx. Norm naaiv nor Zong Guoqv nyei lutv ninh mbuo daaih nziaauc. Dingh naaiv Janx-Kaeqv cie, Janx-Kaeqv Luoqc-Waenh, Janx-Kaeqv Luoqc-Waenh nor, Janx-Kaeqv Luoqc-Waenh. Dungz aqv. Daaih maaih dauh dungz. Zuov doqc sou, mingh hongh hienh. Mv deix maaih dauh dungz yiem la'uv mbuo biauv-meic. Naaiv norm yie ziux jienv naaiv maaih dauh dungz nor, nqa'haav maengx maaih diuh ga'naaiv mbuov nyei naaic, yaang naaic, ninh mbuo zoux torx ga'naaiv naaic, norm naaiv la'uv mbuo nyei biauv. La'uv mbuo nyei biauv oc. Naaiv nqa'haav ziqc zuotc nor bung. Naaiv weih ndiangx-benv. Haaix dauh zoux biauv weih ndiangx-benv, caux guaax gomv kaav mbuangc. Aav, naaiv gaengh ka'lau nor buov jienv douz naaiv, buov jienv ndaangh-fim, hitv jienv wuom. Zouv laaix ba'laqc, wuov maengx buov duqv deix guangc an jienv maengx wuov. Wuov maengx deix buov zuoqc. Ndau naaiv, ndau deix an jienv naaic gaengh buov. Buov jieqv nzengc loh. Wuov maengx deix buov ziangx, buov zuoqc. Dungz aqv. O, deix dungz aqv gorngv daix nyanc nor ga'sie kuv dingc aqv. Daix nyanc nor kuv dingc loh. Mv bom hlauv naaiv. Auv hlo nyei, jangv nyei. Nzueic dingc mv bom hlauv naaiv. Deix maaih dauh dungz souv naaiv. Deix maaih dauh dungz souv naaiv. Jiex norm biauv mbuov naaic, gauh buv nyei biauv. Gauh buv nyei biauv zoux duqv nzueic nyei lorqc. Naaiv se Naamh Dorngv laangz, Naamh Dorngv laangz oc. Dauh naaiv se daix nyanc kuv dingc lorqc. Dungz. Naamh Dorngv, yaac henv ga'ndiev. Njiec ndiev ziouc njiec ndiev lingh. Ziux deix naaiv, naaiv mingh ga'hlen. Waac biouv zuangx. Ziux deix faaux zoux zoux nyei biauv. Jiex norm naaic zoux zoux nyei biauv. Zinh njiec wuov. Maaih norm maiv qangx nyei gaengh ndaangc. Maiv qangx nyei gaengh ndaangc. Zoux zoux nyei biauv. Ih zanc mv deix yiem da'nzaaux, nzaaux douz mv deix naaiv Janx-Kaeqv nyei mienh muoz gorx-youz duqv daaih, daaih buoz duqv i muonz aqv. Yietc zungv daaih gapv doic naaiv, yietc zungv daaih gapv doic naaiv nzaaux, naaiv nzaaux douz. Jaax-zaangv nor, ga'ndorqc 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 deix. Ga'ndorqc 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 ga'ndorqc, ninh maiv heuc. Jaax-zaangv. Ga'ndorqc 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 ga'ndorqc. Nzunc ninh heuc meih loh. Lunx wuov deix maiv baatc, gox deix maaih baatc hnangv. Gox deix ninh maaih baatc. Ninh maiv oix heuc. Mangc daaih se ninh mbuo longc mv longx. Koi, taux ninh koi nduov wuov, bun nyei ziouc wuov, cuotv ziangh hoc mbuo zuangx da'maeqc ziangh hoc, mbiauh ziangh hoc, bun gaav. Se buatc nzunc hneiv nor, naaic se nzunc jienv naaiv. Deix norm borng jaax. Kingx njang njang nyei borngz. Norm naaiv jieqv, jieqv. Yietv daaih mbenc cing-jaa, nyeic daaih gorngv daaih nziaauc mienh muoz doic, lungh daaih ziouc gorngv maaih mingh maaih soqv nzie, gorngv bun daaih gorngv jienv mbuox, gorngv jienv mbuox. Taux hiaang nzuonx taux oqv, daaih benx zei nzuonx bun ninh benx naanc. Longx ziepc buonc aqv. Mbuo gorngv hlaax nziaauc doic lungh nzoih duqv daaih buangh, lungh nzoih duqv buatc mienh, gorn bun ninh longx. Gorngv mbuo yiem naaiv Laauh Guoqv mv bung yietc bun ninh dauh dauh maaih fing maaih soqv ziux mbuo nzuonx taux wuov Meiv Guoqv bung se dauh dauh maaih fing maaih soqv. Zungv laengz zingh oc. Naaiv ninh nyei mbuox heuc Jouh Orn nor, zinh ndaangc yiem Sunc wuov. Meih die heuc hnyouv? Ninh die heuc Zaux Orn Fei. Meih nyei youz aqv? Ninh nyei youz heuc Liuh Orn nor, yiem Arkansas wuov. Ninh zoux wuov ngaanc, zoux กรรมการ UN gong, กรรมการ bun hneiv wuov. Caux ih zanc ninh zoux sou nzuonx wuov ndiev. Dongh Baav Hauc. Nor ih zanc nyei aqv. Ih ndorm wuov korv nyei aqv, faaux taux naaiv daaih. Yiem Dongh Baav Hauc. Daaih taux naaiv Lakv Guoqv deic-bung daaih liuz, se daaih duqv buangh hmien buangh mueic daaih haiz laengz zingh camv. Gorngv daaih hnangv gorngv buang waac mbuo, gorngv zuangx mienh lomh nzoih daaih yaac maaih bing maaih soqv, nzuonx yaac maaih bing maaih soqv, daaih taux yaam nzuonx taux oqv, gorngv zungv bun ninh haengh waac daaih gorngv mv benx zei nzuonx zei mv benx naanc. Gorngv duqv buangh hmien buangh mueic buangh, gorngv mbuo muoz-doic lomh nzoih yietc zungv longx hnyouv, gorngv duqv longx hnyouv camv haic. Ok. Yie daaih heuc wuonh zoih kuonx, yie heuc dorn zoih oc, domh mienh mbuo heuc Leiz Fongc Yienx. Naaic wuov yie ganh sau Qiu Maengx Fung wuov. Ov, zanc naaiv ninh mv gorngv mbuox mv gorngv waac nor, mbuo mv hiuv duqv ninh mienh oc. Buatc yaac zieqv duqv, mba'hnoi yie taux daaih buatc nqa'haav haaix nor gorngv liuz, zieqv duqv hnangv. A'maah caux ninh nziaauc nyanc hnaangx ndau dieh zaangc, gorngv taux mbuo yiem sunx nyei jauv, gorngv taux mbuo deic-bung ziouc dingh luoqc leiz nyei jauv. Ih zanc ninh yaac hnyouv ndaauv nyei, ninh sienx Tin-Hungh mingh, ninh yaac hnyouv ndaauv nyei, ninh yaac diuv ninh yaac mv hopv, mbie yaac mv hopv aqv, hopv wuom hnangv, hopv norm somc hnangv. Jiex mingh ninh yaac haih tengx duqv mbuo gorx-youz bieqc bieqc zuqc cuotv. Ninh gorngv ninh corc zorqv hnaangx uix doqc sou jueiv daaih dingh ninh wuov, haaix zanc dorh faaux dorh njiec. Yie gorngv daaih hnyouv ndaauv gorx, yie naaiv baac haiz buatc ninh baac haiz jangx ninh nyei, jangx zuqc zinh ndaangc mbuo yiem sunx wuov buatc doic. Se yie ziux deix naaiv fangx daaih jienv nzeix bun mienh camv mangc. Naaiv dorn zoih mbuo biauv oc. Naaiv ziouh. Wuonh zoih biauv, wuonh zoih kuonx nyei biauv, mbaanc 30 wuov dauh wuonh zoih nyei biauv. Dongh orv jienv maengx wuov, junc gau mbopv baeqc aqv, dongh orv. Daaih yietc dauh dungz. Se longx dingc aqv naaiv. Yie ziux deix guaax fangx ndonc biauv gengh zoux duqv yaauc haic aqv. Cingv janx zoux duqv daaih ndongc naaiv wuov bueix jienv naaiv ga'sie maaih hinh hnyouv haic. Daaih nor lorqc. Yaauc dingc loh. Yie mbuo ih zanc nyanc liuz dungz orv nor, tengx wuov heuc liuz wuonh aqv, bieqc ninh naaiv biauv daaih, ziux deix fangx liuz daaih yie mbuo mbenc daaih maiv jiex Baang Mbong, Longc Saan, maiv keix, lorz guaax maa loh. Mienh mangc gaax duqv guaax maa. Ndongc naaiv longx haic loh. Maaih mbu'ziex horngc bueix. Biei horngc bueix. Maaih horngc 5 metv, maaih deix 4 metv. Buo horngc aqv, yaac horngc 4 metv, maaih horngc 5 metv hlo jiex. Yaauc jiex. Bieqc maah, ninh naaiv biauv gengh longx dingc aqv ga'naaiv. Mbuo hnangv nor haaix nor duqv zuqc tiuv deix nyaanh maiv nyaanh longc aqv. Ndiangx youh youh hongc siqv nyei. An naaiv nor ga'yaauc oc. Ndiangx dangc jienv guaax. Ziux jienv njiec ga'ndiev mangc ninh ndiangx-benv. Wuov mbuo hopv mbie nquin mi'aqv, buoz zinx mi'aqv, yaac lauh daaih mv duqv buangh guaax maa. Ndau wuov nyei buoz zinx mingh nyanc nyanc nor. Ninh mbuo naaiv ndiangx-longx yaac za'gengh zien ndiangx zoux daaih za'gengh longx. Norm nyei TV gengh zien ndiangx naaic mbuo maaiz jaaix deix mv baac longc wuov buangv hnyouv nyungc-nyungc aqv. Yie mbuo maiv guonc aqv. Janx naaic zoux naaic mv zeiz ndiangx. Ndiangx-mbuonv zoux mingh ciouv gitv daaih hnangv. Zoux daaih ih hnoi ding za'naaic jiuc zuqc nor, ninh za'naaic norm dorngx nzaeqv mingh nor waaic mi'aqv. Ziux taux ga'ndiev, ga'ndiev, ga'ndiev san, tui longx. Gomv nzengc mbu'ziex nyaanh nor. Daaih gaav daaih. Cingv janx zoux biauv 20 waanc. Ga'naaiv mbuo ganh maaiz. Mangc gaax. Wuov norm ziangh hoc corc se ga'naaiv gauh horpc deix. Ih zanc naaiv gauh jaaix aqv. Gaax ninh nyei dieh gaax, ei aac, biei norm ei caux norm sofa. Mbuo lorz nyaanh lorz duqv daaih nor gomv duqv biauv yaac yiem jienv laanh. Gengh naaiv yaac zien ndiangx zoux daaih dieh lorz haaix nyungc horngh. Gengh zien ndiangx zoux daaih nyei dorngx. Maaih zinh nyaanh daaih zoux duqv biauv daaih kuh yiem nyei. Ninh die naaiv hlopv zaah, doic kaeqv, doic gorx-youz, die hnangv nor. Naaiv zueiz, mv norm naaiv zueiz dorngx. Windows yaac nor an nzoih hlieqv saa, yaac maaih ga'naaiv guon jienv, maaih Windows guon jienv, yaac maaih ga'naaiv nqaeqv jienv gaeng. Meih nyei ga'naaiv dapv jienv aqv. Yie heuc gauv doix wuov mingh jiex loh. Mingh jiex dangh mi'aqv. Mangc gaax yie mbuo cuotv jauv mingh jiex loh. Mingh jiex Longh Saan Hoc maiv keix. Longh Saan Hoc maiv keix nziaauc loh. Longh Saan Hoc maiv keix Baang Mbong, yie mingh lorz nyei jouh nauz zoih zou wuov. Mingh caux ninh nziaauc mangc gaax. Mingh lorz gaax duqv guaax maa. Daaih lauh haic mv duqv guaax maa, zuqc mingh lorz guaax maa. Ziux gu'nyuoz wuov naaic, wuov gauh buv nyei biauv, yie ziux liuz gu'nyuoz zanc cuotv daaih ziux deix ga'nyiec, ziux deix ga'nyiec. Ih zanc naaiv ninh souv jienv qiex maengx naaic ninh ga'laah dapv lutv. Dangh doic wuov mingh jiex Baang Mbong wuov nziaauc. Jiex Baang Mbong nziaauc. Ziux deix ninh gaengh ndaangc. Naaiv nyutc jorm nyei. Duqv ziux daaih se yaac fai mv yaac. Naaiv Namh Gengx Mungv, Sic Ciangv wuov, ih zanc zoux hotel, zoux duqv norm hotel daaih, ninh wuov bun mienh bueix, ໂຮງແຮມ, hlo nyei lorqc, hlo nyei oc. Biei nzangh, biei nzangh. Zoux duqv yaauc nyei, Namh Gengx Sic Ciangv wuov oc. Namh Gengx Mungv Sic Ciangv wuov. Mangc gaax, Namh Gengx Mungv Sic Ciangv. Zaqc mangc hiuv loh zaqc. Janx zoux ndioux hnaeng ga'naaiv. Janx zoux ndioux hnaeng, janx-kaah ndioux hnaeng nyei ga'naaiv yiem naaiv. Namh Gengx Sic Ciangv wuov zaqc mangc hiuv Sic Ciangv naaic. Mangc mengh baeqc. Ziux deix ndiev maengx, jiex mbienv ndiev bun mbuo nyanc ka'soiv laanh. Deix mbuo nyanc ka'soiv. Se ninh mbuo wuov gu'nguaaz ga'sie mun. Janx tauv wuom, tauv wuom hopv. Ziux mingh cih qangv dueiv zinh ndaangc mbuo yiem wuov bung wuov. Janx ndaam wuom maaic. Ziux cuotv ngaanc Janx-Taiv deic-bung, ziqc ndaaih, wuov ngaanc ziqc ndaaih. Gaax, janx nyei norm ziqc biouv gaax naaiv. Yiem Mbaanc Hueic jiex daaih deix. Yiem Lungh Saan caux Mbaanc Hueic mbu'ndongx qangx naaiv. Ninh mbuo yiem norm ziqc biouv naaic dapv nzoih wuov mbuoqc gu'nyuoz wuov. Maaih janx nyei. Oi, oi. Yo, a'jang ziux maengx wuov naaic ong wuonh nyei laangh. Ong wuonh nyei laangh zuov. Heuc biaa mbaatv nor wuov, mv duqv haaix dauh mv hiuv. Naaiv ga'sie ninh mbungx mbungx gau zuov mangc mv hiuv loh. Nqa'haav dongh norm lutv doic mbuo daaih. Dingc jienv naaiv jauv-hlen yie ziux norm ziqc biouv. Yaac buv siouc yaac dorn nyei lutv. Gauh buv. Naaiv norm ziux jangv gau mv baac wuov ninh mbungx daamh gau, daamh gau wuov la'fapv, daamh gau zinh nor mangc mv hiuv aqv. Ninh mbuo ziqc biouv dongh ndau mbuov nyei deix mbuoqc dangh nzoih gu'nyuoz naaic Janx-Kaeqv nyei ziqc biouv. Ga'naaiv yietc norm baengh buangv nzengc. Haaix nyungc janx aqv naaic? Namh paav, namh div, mba'nungv, mba'zorng. Gaax ninh mbuo Janx-Kaeqv norm ziqc biouv daaih yietc norm baengh buangv nzengc. Tong haaix ndau gox ziqc biouv hnangv. Naaiv domh jauv-hlen i bung daaih buangv nzengc yiem Lungh Saan caux Mbaanc Hueic mbu'ndongx qangx buov ndau-baengh. Naaiv taux hoic maiv keix daaih mv baac yangh jiex jauv mingh nziaauc, zieqv mv duqv loz-hnoi nyei dorngx aqv. Zanc naaiv gomv biauv, zanc naaiv zoux ziangx biauv-qorng, zoux ziangx ga'ndiev gaengh zoux biauv-qorng, se mangc horngh ndui nzoih nzengc. Cietv maengx wuov gemh, cietv maengx wuov gemh. O, ndiangx. Ziux bieqc nyei maaih ndoqc dorn. Naaiv maiv haih zieqv duqv loh, zanc aqv. Ih zanc naaiv yie hoc maiv keix. Ih hnoi taux naaiv hoc maiv keix daaih. Ziux deix ndau hoc maiv keix laangh qangx. Zieqv mv duqv loh, zanc naaiv lauh cung mi'aqv. Daaih haaix ndau baac zieqv mv duqv. Ziux jiex hnangv maah, ih zanc naaiv bieqc naaiv huaav ndoqc dorn bung. Ndau mienh muoz-doic biauv zoux duqv yaauc ga'loic zanc hnangv loz-hnoi aqv. Dauh ginx buonc zoux daaih buatc yaauc aqv. Mbuo zinx daaih ziux deix nyanc nyanc loh. Ziux deix qiex maengx mbong, ziux deix laangh qangx. Mbiauz lamz zoux duqv longx, zoux duqv nzueic gorngv, yaauc lorqc, ndongc naaiv zoux duqv yaauc haic loh. Yaauc haic loh, longc ndiangx ding daaih hnangv nor. O, naaiv mbiauz lamz yaac hlo. Zinh ndaangc yie mbuo yiem nyuoz Namh Gengx ndoqv biaux cuotv Namh Mbeix Sorng, Saalaqv guaatv cuotv Namh Mbeix Sorng, yiem gau biaux cuotv hoc maiv keix dingh jienv zaqv liangx. Liuz an jiex maengx gunv laangz maengx mbanc sum mbun wuov maengx laangh hlen, nqa'haav maengx wuov diuh ndoqv. Yie naaic dangh biaux nzaanx biaux jiex ndaaih mingh. Ih zanc aqv taux daaih zieqv mv duqv. Gorngv muoz-doic biauv gorx-youz biauv yaac maiv hiuv duqv dauh dongh haaix aqv. Mbuox yaac maiv hiuv aqv. Naaiv daaih ziux deix laangh qangx hnangv. Ziux deix mienh muoz nyei biauv laangh qangx. Mv deix naaiv ninh dapv mbiauh nyei dorngx, ziec zeix lo haaix, dapv an zaangh lo haaix, zaangh ndui. Wuov maengx corc maaih mienh zoux cing-jaa nyei ciangx heix, lamh mbong cunx cunx nyei.